Hai guys, jadi minggu kemarin kita dapat tugas untuk membuat video sinematik natural sound. Terus minggu ini kita mau mereview tugas itu dari kelompok lain. Ya. Oke, saiki arep ndelok kelompok pertama, video pertama saka kelompok loro. Oke, menurut awake dhewe apik ya. Wis apik. Heeh, sinematike oleh. Pancen ya. Tapi ana bagian-bagian sing menurut awake dhewe kurang heeh. Saka Dixon. Dixone kesero. Kurang sirik titik. Heeh. Ya ana ayunan Bagian ayunan itu punya ono ngomongnya. dan ora ketok molor. Kelompok Ibu Jobs. Lanjut guys. Sekarang kelompok 4. Soalnya kelompok 3 mun ada ya. Oh, tapi skip guru. Kebanten. Aku kan deh. Iki kelompok berapa? Kebanten. Maaf. Wis apik tapi menurut awake dhewe sih. Nanti rasanya wis apik. Wis enak lah. Goyang. Iya. Cahayane wis apik tapi kurang Sing salah kurang estetik ngono lho. Paling wis panen to. Iki untuk enek nggo sungaine ono sampai. Jadi mau arep estetik kurang. Iki apik iki. Nang di sini Firmo. wis sama-sama kawin itu. Apik. Yo kok Pak Ndang enggak. Dia estetik. Nah, ini bagian ini. Ngapunten Pak niki kebanteran nggih. Paling nek di stadion iki atau di slow-mo. Oke, jos kelompok papat jos tapi jos lah. Oke. Lanjut kelompok selanjutnya, kelompok 5. Nanti goyang guys. Satu mau.
ya apa kayak penting dengan kalian. Heeh. Guys, mainan zaman dulu guys. Kurang estetik sih. Gimana apa? Lain. Ya, maaf. Apik sih dia betul. Apik. Sinematik. Ning tekan ngisar-ngisare ngeblur. Mending dipotong wae. Tapi lagi. Tapi menurutnya awake dhewe apik. Overall. Kayak ngomong koyo kelompok 8. Misalnya apik. Tapi apik tapi ini Iki suara apa kan? Angin. anginnya mengganggu sih. Kayak lalu akan transisi. Ini iki kedip-kedip masih teh ya guys, maaf ya. yang video. Maaf ya guys, iki mengko review awake dhewe. Nek menurut kita enggak ke sinematik nek iki. Lebih ke Lebih promosi. Promosi. Ini promosi milik apa sih? Yuk, warnanya apa? Iki kurang Kurang sinematik. kurang oh, sampai ini kurang gelap titik lah pokoknya gelap titik. yo ngono kuwi. Tapi wis apik kok. Pinter nih video. Pinter just Nek iki kaya orang mau natural soalnya wis sekarang kurang natural soalnya. Ini kan dia. Kecamatan. Wih, Pokoknya apik. api. Selanjutnya kelompok 9. Aurora. Yo ora ono suarane apa sih beda kok. Iki wis natural sound efek apik. Iki ono Sampah Jarak. jarak. Ampun tuh, Maaf ya. Kan ngerti bahasa Indonesianya belarak. Ini lebih ke vlog sih. Transisi nih ya. Transisi ini kok. Wes apa ini kurang? Ini merasa tidak di sini sih. Iki provinsi jajanan. Ini udah jadi pengen deh. Jadi pingin pop es. Aduh. Maaf. Sebutnya. Oh iya. Tadi itu sih. Oh iya. Yo pop es nih endorse kita boleh ya. Api. Menunjukkan sing podcast. Terus iki Wes ta? wes Video terakhir ini ya. video terakhir. Jadi guys, kuwi mau sedidik review saka kelompok awake dhewe. Terus apa menurut awake dhewe Video ini kabeh apik. Ono sing beberapa kurang pas menurut aku. tapi apik kalian Overall sih apik. Gucap ya guys, gucap. Oke, tetap semangat teman-temanku. Oke, sekian dulu. Jangan lupa nonton terus video dari kita. Bye. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.